go̱r nɔŋ Kiir. Bakɛ ka̱p ni kun. Mäni thultan ɛ kun. Bia ku lɛ ŋa̱c in wä ni cia cäpɛ ɛ mä jiääk. Ko cia kɔn tuɔɔk mi jiɛ yɛn ji̱ kumɛ kap nɛy ti bia bi nɛy ti maarɛ kɛ White Army kä thi̱n ɛ maarɛ kɛ kɛ. Ko cia ku tuɔɔk kap ni nuɔ̱ɔ̱rä wee ba ja̱a̱ŋ lɛ kap. Ko cia tuɔɔk ɛ kap ni nuɔ̱ɔ̱rä wee bakɔ ja̱a̱ŋ lɛ kap. Ciekɛ yɛn White Army ɛ wänɛ yɛn thi̱n. Ɛ wänɛ yɛn thi̱n, ɛn ɛnɛ wänɛ yɛn thi̱n. Kap. Ruacɛ lat kɛ wut mi cɔal i̱ Dɛn Tɔŋä, Dɛn Tɔŋä wut mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi jɔc ɛ lät kɔn ti kɔw kɛ cuɔmɔ kɔn kɛ riet ti ŋuan kɛnɛ riet tin jɔc ɛ lat ɛ tini, kɛ kui̱ ruacni kiɛ kɛ kui̱ nyin ni Nuɛrɛ kiɛ kɛ kui̱ ko̱r di̱t ti kɔn thi̱n ni kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mi tɛth lɔcdu ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ɛ lät wut mi cɔal i̱ Dɛn Tɔŋä jɛ. Wut cu ruec kɛ ɣöö bi subscribe kä jɛn YouTube mɛni. Ɛnɔnɔ. Kä bi ja share kɔ ba jɛ Nuɛrɛ kɔ. Bia tɛ mal. Wa ɛ nath bi jɛn mɛnɛ, a wath mi jɔjɛ lat kɛ riet Nuɛrɛ thi̱n kiɛ cuɔm kɛ nath thi̱n kiɛ ɛ news mi jɔjɛ ɣöö lat ɛn luäk ɛ Nuɛri kɛ ŋuak kiɛ go̱r ɣöö ɛ news mi lat ŋuan raar. Ɛnɔnɔ. Bi jɛ go̱r ni ɣöö kɛ ɣöö bi information ti ŋuan bi kula jeki. Go̱r ɣöö bi subscribe thi̱n, ɛ ciɛ bi päl kɛ ɣöö bi subscribe. Ɛnɔnɔ. Go̱r ɣöö bä wanɛ jɛ kath nɛl kɛ ɣöö bi kɔn information ti ŋuan bi kɔn ka jek thi̱n. Ɛnɔnɔ. Cu ja päl ruec bä ɣöö mi cɛ jɔɔc ɣöö ci min ci lat, min ci jek kiɛ mi ci liŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö bi comment kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn ca lat wanɛ mɛ ci jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Bɛ go̱r ni ɣöö bi comment, kɛ mi tim go̱r ɣöö di lar bä, information bä mi tek kɛ ji̱ mi jɔɔc ɛ yië. Kan ŋa̱c ɛn ɛ kɔn kä kɛn ji̱ rol na kɛ nath ti bi jɛ ŋa̱c, bi go̱r bä ɣöö di yɛ lat bä kɛ message. Ɣöö tin mɛ tɛ tuɔɔk nɛ kɛ guam mɛnɛ, kɛ nath bi jɛn tɛk kä line 24 hour kɛ kui̱ ɣöö bɛ news ni bɛ ka lat kɛ ɣöö bi na liɛŋ gua̱th ni diaal. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram mi tekɛ mi di lar, lɔri kɛ ɣöö di ji̱ te mi di rit kɛ kui̱ kɛ ɣöö yɛ di lar la news kiɛ ŋu lɔri. Ti ruac, ti jɔwdu bä. Min go̱o̱r ti jɔwdu bä lat kä nath Vision TV bä. Di ruac. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ mi ca lɛl lɔrɛ, mi nhɔk ran wä dee ruac thi̱n bä, dee ruac. But nɛmɛ ɛ duŋ Nuɛrɛ diaal kɛ ɣöö jɔɔc ɣöö luäk ɛ Nuɛri kɛ news ni, kɛnɛ ruacni. Cu ja päl ruec ɛn ɣöö mi cɛ jɔɔc ɣöö ci video jɛ kä ci subscribe, cu ja päl ruec ɛn ɣöö di comment. Ɛnɔnɔ. Kiɛ di jɛ like, kiɛ di share kɛn.